if you want to make cartoons like this, bukela le video. Futhek, phume eklasini yami. Yakota manyeri. Futhek. Thula. Step number 1, funeka ube ne-script. In order to make any cartoons, siyafuneka i-script jo. Cause i-script sikunceda kwinto ezininzi like story sakho siflowe jo. But into esothetha ngayo namhlanje is how do I make i-cartoons? Straight to the point, mna ndisebenzisa uflipa clip jo. So uyamvula ucofela plus, then ubhale loo nto ufuna uyibhala jo. Then you choose the canvas size and yanobe ithetha ntoni kaka. Sisidom le nto le. Then uzobona i-blank page ke ngoku. If awukwazi uzobe efowunini, then uzo-add i-image, then uzobe phezu kwayo. But before uzobe funeka u-add enye ilayer jo, ungazobe phezu kwala picture usandoyifaka. Hayi ke utrace uthimeni wakho fanele. Yabo, so ndigqibile ke intloko, so nzobhala head shape. Apha kulayer 3 nzoyenza umlomo ke ngoku. Zonke zoyifuneka zibe separated jo. Yo, yasisokolisa nalomlomo. But yeah, uphinde ke u-add enye layer. But kuba impumlo kwathimeni idibene namehlo, so unzozidibanisa zoyi-2. Circle iyasokolisa uyenza ngesandla, so ufuneka uye phaa kulaa roller, then uchoose la circle. Beka ndiyigqibile, bo. Anguva. Then u-add enye layer wenze la machokozo uyithiye ngo-eyeballs. Xoba kwakho wenze i-eyebrows, beka ndomgqibile uthimeni. Yo, yasiyo into le picture izoba apha jo. Ncama ndilebele uzobe ikona jo. Nditheka zoba uthimeni wena uzoba unyoka. Should theka phume apha. Fuck off. Lastly u-add ikhala ke ubeka ndomgqibile uthimeni. Those are the basics I use xa sendenza characters. For example, apha ku-William last ndisebenzise the same method endiyisebenzise ku-Timen, but i-difference phaa ku-William is that ibhodi kunye nentloko zidibene and unazo nezithinzi ke yena, but ungazingxameli ezaway zeze-professionals. Yo. Yivale. I hope nifunde something ke, but nizonifundisa nendlela obenza bathethe. Salute.